alendo ambiri amayiko akunja kudzacheza mdziko lathu lino. Ichitu nchifukwa chake Zodiac inakhazikitsa mpikisano wamagule osiyanasiyana wa Zodiac National Traditional Dance Contest Zondako. Cholinga chake cha Zondako ndi kupititsa patsogolo magule athu mdziko lino. Kwinaku tikulimbikitsa chikhalidwe chathu cha makolo. Opambana akumalandira mphoto. Magulu omwe tayamba nawo ndi Manganje mchigawo chakumwera, Vimbuza mchigawo chakumpoto ndi Chisamba mchigawo chapakati. Tsatirani mpikisano wa Zodiac National Traditional Dance Contest Zondako omwe akutipatsira ndi a kampani ya Beya Phindu mpwechepweche. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission Cftc linakhazikitsidwa mdziko lino ndi cholinga chofuna kuonetsetsa kuti pakuchitika chilungamo pa malonda. Pakatipa pakhala pakuchitika zambiri mdziko lino, kukwera mitengo kwa zinthu ndi zina zotero. Kodi bungwe limeneli likuchitapo chani nanga likhale likuchitapo chani pa nkhani imeneyi? Ine ndileya malekano kulandirani ku program ya exclusive interview. Ndipo program yathu ya lero tikhale tikucheza ndi mkulu wa bungwe limeneli la Cftc Lloys Vincent Nkhoma. Takhalani pomwepo. Takulandirani ku program yathu ya exclusive. Mmene nafotokozera kuti bungwe lanu la Competition and Fair Trading Commission Cftc lidakhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino amu 1998. Lamulo limakupatsani mphamvu ngati bungwe zoyika malamulo, kuunika komanso kuthandiza kuchepetsa mchitidwe omwe ungakhudze kachitidwe ka mpikisano pa malonda mdziko lino. Mukuona kuti ntchitoyi ikutheka? So kwambiri poyamba tikulandireni kuno ku Cftc. Zonadi bungwe linakhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino, koma kupeza pakatipa pachitika ma developments wena. Lero tinena kuti bungwe limeneli lokhazikitsidwa ndithu ndi malamulo a dziko lino, komano nawo Cftc 2024. Faili tsopano tili pa malamulo ena ndeti zonse zinali malamulo lija nawo sapangidwa transfer kulamulo limene latsopano. Ndi kutsogolo kuti kusitika mbaso 1998 komano Cftc just chilichonse chasintha kapena zasintha zinthu zatsopano. Yayi lamulo akanena kuti apanga lipiro. Ndi kuti basi zatha latsopanolo ndi kuti ndi limene tizipangano rifa tsopano. Establishment appointments kuti lokolo ifeyo ngakhale nalembedwa kale muli provision ndithu yoti yayi lamulo latsopano li takes over. Komano yayi nkhani za malamulo komano mongogwirizana nanu chachikulu choti tinakhazikitsidwadi ndi malamulo a boma kuti tithandize kubweretsa zinthu ziwiri pansika. Choyamba kuti pakhale mpikisano oyenerera umene umabweretsa dzina lathu limene mati competition, komanso pakhale chilungamo pa malonda imene timati fair trading. Ndi ntchito imeneyi ikugwirika, ntchito imeneyi tikuyigwira zikuyenda ndithu, komano sikuti zingayenderetu 100% opanda mavuto apandi apa. Komabe tinene pano kuti tikuyesetsa ndithu kugwira ntchitoyi malingana ndi malamulo umene aboma anatikhazikitsira kuti tithandize anthu, makamaka anthu ogula ambiri amene ali kale ovutika kuti mwina apeze ndalama yoti agule zinthu. Ndi timaonetsetsa kuti enanso asalowererepo, pomwepo kuwonjezera chipsinjo pa anthu oti ali kale ndi chipsinjo china choti ndalama ikhala kale ngati yovuta. Kwambiri.
mwafotokoza kuti zikutheka koma si 100%. Mitengo ya katundu yakwera kwambiri mdziko lino, inunso mukudziwa sizachilendo kwa munthu wina aliyense kuchokera pomwe ndalama yakwacha idagwa. Koma anthu akudandaula kuti zinthu zimwina kukwera kwa mitengoku akweza ndithu monyanyira, koma bungwe lanu silikuchitapo kanthu, lilibe mano kwenikweni poonetsetsa kuti zinthu zikuchitika mwachilungamo mmene mwafotokozera, komanso kuti pali mpikisano wabwino. Anthu amenewa, are they justified? Atha kukhala malingana amene oganizira, koma tinene kuti nkhani ya bungwe lathu la Competition and Fair Trading imene timati quasi judicial muchizungu, imakhala ndithu ngati ka tribunal kenakake kuti chinthu chikachitika pamsika paja timakhala ndi process yathu imene timachita. Dakhala kunena mbuyo mulikolo titapita kuti munthu tampeza kuti uyu apa kwachitika currency realignment 44%, koma iye tampeza wakweza ndi 50%. Tilibe mphamvu ngati ifeyo amene timapanga investigate zinthu zija kuti basi pompacha tinena kuti ayino basi mwala kwathu basi pomwepo chilango ndichi siziyenda choncho. Timakhala mthunga imene wakhalira ngati court ija tikapeza amene acha timalembera kuti okheta kupezani apa makweza izi ndi 50% mukunena kuti chifukwa cha currency realignment or devaluation. Tatifotokozereni kuti chimene chapangitsa kuti mtengo wanu uchoke apo ufika apa ndi chani, mutilembere ndi amalemba kuno bwino afotokoze. Akafotokoza zikabwera kwa ifeso timapanganso kafukufuku wathu. Tikapanga kafukufuku wathu uja ndi kuti timapanga kupelesa chimene pati investigations report. Report manager ya investigations si tipanganso chiganizonso ndi fair ngati ineyo CEO sikuliso ndilibeso mphamvu yoti ndingapange chikhamulo pa mlandu meyo. Ndeti madikira tsopano kuti ma commissioners athu imene ili body ina superior body wa ife akumanaliti ndi tumeti makatula semuzicha tinafufuza izi ma recommendations athu ndiawo, tinafufuza ichi ma recommendations athu ndiawo. Ndi chigamulo chimatuluka kuchokera kumene kuja ndi akatulusa zimene zijamatipatsa tinakambirana pa chidandaulo ichi chigamulo ndi ichi ndenzi yatimabweretsa zija nkuitanaso atola nkhani kuti kwabwera wakuti ufuna tipange announce ma findings or ma decisions ama commission nimezi maendera. Ndi chimene chimapanga njonera kuti mwina chimene chidandaulo china chimene machiona which is justifiable ndi nthawi. Onena kuti munthu akaona kuti chinthu chachitika pansika ulo ina adandaula amafuna nthu kuti mwina mawa lake lomweli amve kuti uyu wochimwa ndi uyu wagamulidwa mwakuti. Ndi chifukwa cha process yathu tanenayi nkhani jasitheka kusatheka kumeneko ndi umabweretsa mbungwe kuti aya ndi kuti bungwe imene lisikudani silikutithandiza. Understandably so kuti nkhani za ma business ukadandaula anthu amafuna mwina pompo solution or quick. Koma nanga sina feso lamulo lumene tikhazikitsa lero matuza kuti kukabwera dandaulo kuti mukafike pa decision mutere. Tikapanga shortcut apa omwe aja tikunena kuti mwina analakwa aja atipitira ku court. Amalawi tinene kuti akumvetsetseni kuti pali ma processes amene mumatenga. Kumbuyo kwanuko kuli mission yanu mwachita kulemba pamenepo kuti conducting investigations within 90 days. Tikakamba kukwera mitengo kwa zinthu mwina panopa almost 3 years or not 4 zinthu zikukwera mafuta mwina kumakwera mitengo, sugar kukwera mitengo kumene Malawi nkumalira kuti I think zinthu zijabwino chuma sichikuyenda bwino koma kukwera mitengo kwake kukunyanyira. For almost 4 years machitapo chani? No, I think ngati makhala mukutitsatira sikunena kuti mbuyo monse mola chichokereni devaluation ya ikulu ya November 2023 sikuli kapena Cftc na bange sigamulo zambiratu zina takhali kulengeza makhala mukuzimva pangidwa sigamulo zikulu makamaka nkhani ya sugar imene mukamba pai kwapangidwa sigamulo zikulu koma chigamulo chimene anthu amadikira nchona kuti Cftc yanena kuti abalakwa muchati machitira kale mucha
cftc awalakwa awa alipire chindapusa atere ola atere ndizimene anthu akuyembekezera pano koma sipano anthu atimvetsetse kuti sipano zija zidati chitikira ku khoti pa 12 July 2023 zinasintha china chilichonse khoti paja tinatilamula ife malamulo anu akuonesa kuti mphamvu zonena kuti mungapereke chigamulo koma mapenalty memwe akhala muchitira mulibe munakhala ngati mwalowerera zawenezi malingana nemene lamulo lanu lilili tisanapange repeal, that is Cftc 98 anati so lamulo lanu mene lilimo section 51 imene analembera imene mmagwiritsa ntchito pa zilango zanonse ikuonetsa kuti zolakwa zambiri zimene zili mulamulo lanu enza criminal in nature nawe niyo mulibe mphamvu yoweruza mulandu wa criminal mulandu umenewu ndi wa mabungwe ena ndiye zisikire pomwepa ndiye timadziwa bwinobwino kuti zikatero ndiye kuti taima ndiye kuti investigations kuti tasiya timapangabe kuti report ijandi iyi koma commissioners athu timapita ndithu koma chimene chitachitike pamene paja nawo ndi referral ndezi yatakhala kuzane mbuyo kuti ankhani yakuti yashuka tapangalifa ku office ya DPP yakuti yamadzi kaiti tapangalifa kwa DPP nkhani zake zimakhala ziti zimene zija zikatero basi zathera pomwepo mumatani kuonetsetsa kuti bungwe lanu lilibe ndikamphamvu amalawi akulibalira kuti kuli bungwe lotithandizira kuti pansika pakuchitika chilungamo pamalonda pano kuti ikapitano nkhani ngati wa DPP sikuti DPP aja ayendetsa ife ndedatisiya mbuyo ya tili limodzi ifenso ndi bungwe la boma iwonso ndi bungwe la boma koma maprocess amene amagwiritsa ntchito kumeneko ya criminal proceedings si maprocesses athu awawaya ndeni nkhani ndithu zoti zikuyenda ndibati criminal prosecution sikuti zayima ndi pakatipa munawamva ivina aku office ya DPP nawo sanakambapo ndithu mbali yawo maprocesses zimene akuyendera ndiye nkhani makhale onena kuti anthu amanena kuti okay Cftc kaya kugulurani mano kaya zingokhakutuka zimwe simukutulutsaso zakuti of which it's true well it's true mbali ina komano Cftc yopayo khasi kuti ndeti atana menana nena kuti Cftc singapereke musukuti government singapereke chikamo sikalephera apa vari government in the system timayenda ngati kagulu ngati uyu anena kuti apa pali road block winner takes over chilungamo ndicho chitani chioneka koma chimene timatengera pamene ndikuvomerezana mwina ndi anthu munakamalankhula muna nkhani ya nthawi ndi pamene sitigwirizana. So if you are taking years for Malawians to see the results of your work that you are doing ndiye kuti bungwe lanu silofunikira kwambiri bekesi lingatitengera yesu pompano panali nkhani ndithu imene mumafufuza ndikutengereni kuchaka chatha mu November December mumafufuza nkhani yakukwera mitengo kwa zinthu mafuta ophikira ndi zina zotero after devaluation mpaka napanopa report la zimene zija sinatuluke malipoti alipo malipoti azonse alipo tikupasani chitsanzo kufufuza zinthu ngati zimene zija tikupasani chitsanzo cha nkhani ya sugar. Nkhani ya sugar kunabwera zinthu zambirimbiri ku Cftc timayendera ma complaints 100 shopu yakuti yakweza sugar shopu yakuti yakweza sugar shopu yakuti yakweza sugar tinayenda minimum with the limited resources tafotokoza process yanimakuza nija tidapita mene mujama anthu kufotokoza storage inatipititsa kuti tinapeza kuti I think kuti apa pati tikuyang'ana tumbali yona kuika problem to Syria problem ya sugar sinali kwa wokala ya kwa kontandiki kapena kuchilima problem inali kwa distributor ambiri aja kwapeza ndithu apa ino mukulisa sugar apa tahali city news napita kwa distributor kuti airova mati sugar lipa 37,500 hypothetical iwandonesa pa 50 receipt ndini so ndaona pa 50 magaza ndigulisa pa mtengo huu mayiona nkhanicha ndema justifications ameti mafuna aja ndiye akakamba jonjo okay kufuna nzapanga apike ndiye khadzalo sole last week or 2 weeks ago na Capital Hotel ma commissioners there was a bunch kukwera kuti tifotokoze to. So did you go to the distributor yourself as Cftc? So now the issue has been narrowed down mumva posachedwa kuti nkhani ya distributor kumene kunachuluka nkhani yaita bwanji. Koma don't you think it would be too late kuti Malawi kwa zaka zambiri akhala kugula zinthu pa mitengo yosayenera? No.
nkhani ndimene yonena kuti mwina uchifufuza chinthu kuno bwino because mungakupuluma nacho chinthu chicha, you know what, makakhalanso embarrassed ku court kuti makokhala ndi ma emotions kuti okay tamva zawe saziona inde, but legally take the steps imene malamulo akupatsani kuti mmatere otherwise anthu akunena kuti kupanga mano, but the worst thing you can do ndonena kuti institution iluze credibility kuti nanunso mangotengeka basi ndi maimozi kuti meza teremu basi yolakwa basi anthu aja akapange ngati zakupanga justify pano za marisiti zikatulukire ku court basi ena osaja ukapeza kuti aya basi aya yamveka ukapeza kuti kuti Cftc kuti anthu oti anaphunzira ntchitoyo on how to do it, you see, procedural, you know, nkhani zambiri zimalozika on procedural matters. Ndaifeso maningana lamulo naluza mutere. Yes, it's painful kwa munthu odikirira kuti zikutenga nthawi, that I agree and I've repeated. It's true. Komaso, this is a quasi-judicial, it's a tribunal. The process jama kupatsani abo maija kuti malamulano musanafike pachigamulo mutere. Tainaso mchimanga. Komaso tilima commissioners amewanga decision hiyo ama kumana once every quarter according to the law. Mena kumanirana akumana pa 22 ba asa kumana so 3 months after. That's what the law says. So mene mwachitira mukuvomerezadi kuti kudandaula kwa anthu ndiko it's justifiable kuti mumachedwa because of the processes ndi malamulo ena ndiena. Don't you think kuti justice delayed is justice denied, and you are denying justice because of the delays of the processes that you follow as CFTC? It's not like a kuti delay yomachita kuipanga kuti okay, let's delay the process as it is. As I said, it's procedural. When you have a process hour, you have got your commissioners, they meet quarterly. Yes, people have got very bad to say, okay, I know that is within the 3 months, 4 months, I think this is not what you want. I think this has to change. Well, if you want to change that process, ngarafuna kusinda tendeka sinde malamulo kuti awatazi kuti akafika pamsika paja ngakabezawa kuti akweza mtengo chonchi pomwepo fine zichitika. If the law changes, then ineso ngati an implementer, I'm good. Komano I need to follow the law. And Ramadan was even in Makoti Mava Bano, Makoti is Utenga Zaka. It could be the same thing I'm talking about. But my procedures, so what are you doing as CFTC now? You are in charge. Yes. What are you doing to ensure that you don't deny justice to Malawians? I think if fail, I think we have also done a considerable part. I think in Kani Medugamba Bano, law ya 2024 imedea babanoi. I think yari jotseraso some of the things mukamabaza tabonza ifeyo panopo makeses once amenetita kuone pano kuyambira pa 1 July pamene lamulatso parola khazikika malamulo tilibeso nkhani ya referral yata tilibeso nkhani ya referral mukadzabwera kutsogoloko kuti yani imene sono yathu ya Cftc zijati madandaula kuti court yachotsa izi boma mutibwezeretsere parliament yatimvera nati patsala mulatso pano a president asainira a minister cannot isita yamba. So next tilibeso nkhani ya referral ife nkhani ndi yachindapusa yabwerera chindapusaso satiso 500,000 timakambira nambuyo kuti pano ni nkhani zina so imene yonso ni nkhani inona kuti referral process chino mungaichotsa ngati kuno kuti mupitisa kwinapo, it means ukosa akambeso process yawo ndeti zimene mukamba basi kuti minaso 3 months chani makamba ichi yathu robodi ipange seat lero commission yathu nkunena kuti yes zitere iwa jasapanga decision fati malamulo anapanga grip apanga rifa ndeti kupanga extend now yambira pa 1 July pa ndeti nkhani jerani so pano yatha because zonse madandaula okhudzana ndi competition and fair trading zithera pomwe pa ma commissioners. So tikabwera pano kunena kuti Cftc mukulephera mukha kuti mukulephera inuyo izizi zonsezi akuchotserani. Indeed zonse boma lakonza. So boma lakonza. Kodi ntchito yanu mumagwira bwanji kuti poonetsetsa kuti malonda ndithu akuchitika mwachilungamo in the face of liberalized market
kuti amalonda akhoza kuchita mmene angachitire malingana ndi mmene zikuyendera demand and supply. Inu mugwira bwanji ntchito yanu kuonetsetsa kuti chilungamocho chikuchitika pa malonda komanso mpikisano kuchitika wabwino? No, mafosafoso labwino kuti pali nkhani ina imene anthu samatimvetsa amaona ngati ife ndife price regulator. Pamenepo ndesitimvana kuno bwino. Cftc si price regulator. Ena amabwera kuti Cftc bwanji osangopita pansika kukanena kuti sobo ndi 3000. Chikuvutisani chani mungotaya nthawi kanyana. Imeneyo we not price control boma linachotsa kalekale. Now ifeyo nkhani loloti pamene makhazikisa Cftc as a Bungwe boma linadziwa kalo nawo tapanga liberalized market. Kalelija boma linali munthu ogulitsa ngati mukumbuka. Chilichonse mayi muno boma kampani inali ya boma. Pano tachotsa government involvement tasi anthu apange ma business. Koma there's a potential kumene akupanga moti ku free market ipo. People can gang up olo munthu mmodzi atakuphwanya ena onse ukhala moso yekha kwabwera ndi private monopoly. Mupanga nayi tiro bwanji tikhazikitse referee ndi ife referee tilibana. Ndiye tikapita ndimene unenazi. Ifeyo tikakapeza kuti china chake chakhota. Lese ngati mitengo. Mtengo uyu unali apa. Pali mitengo ina nditusimavuta imakhandiri recommended price. Lese manufacturer. Komano the issue is dziko lathu limene lilili. Yes. Ochita malonda ali ndi ufulu oyika mitengo pakatundu wawo. No. Ali ndi ufulu, yes, as it is said, but you don't have the right to exploit others. Mu process yawo imene akuyika mitengo yawoyo, you don't have the right to exploit others. Chifukwa chimene chimakupasa ufulu woti ufike pena pake nkoma kuyika mitengo mene ufunira either ndiwe monopolist. Mudziwa zimenezo. Mukudziwa kuti pamsika paja potazima anthu ambiri akugulisa nthochi alipo anthu 10 palibe angapange chibwana kuti nthochi angadakweza. Ena onse akupanga 5 kwacha yakuzana kuti angati 20. The outcome is nobody is going to buy from you. Akusiya. Komano zimachitika kuti iwe ndiwe weka. Product yomapanga ndiweyo. Anthu onse weyo mawo kangoti chinthu changa chindakweza from 7 kwacha to 10 kwacha chimene anthu adachita alira kumakutsatirabe kumakugula. Now ifeyo basi tili chete kumamuyang'anira amene chakupanga kuti basi ali ndi ufulu wako panga set my price. No. Then palibe chifukwa chokhala ni government if that's the case. But that's what you have been doing. No. As CFTC. No. We don't. That's why we are coming from a packet of sugar 850 kwacha. Now a packet of sugar is selling at 2,700 some 3,000 kwacha. Siyanitsa nkhani yonena kuti mtengo wa chinthu umene uliko lero 2024 will not be the same price in 2029. Mudziwa zimenezo. There are a lot of factors. My cost of production ndi tupenda na kusinda. Ndiye munthu ngati wachaja chinthu chake first paweti mambira yakulu kwadi kaka mukuti matches for example mwana na odi 3 kwacha chimene munaikamo kuti ifike poti mapanga produce box ya matches munaika monda mazingati tuwerengerane kati mitengo oti kati nyama ikati mitutija transportation yanjani zimakwana zingati zizikwana zingati ndiye mukawerengerana zimene zijanona okay so zimene mwaikamo momozi kuti 3 kwacha ino product mukaika pansika 10 kwacha gapu iyi ndimene ife ya Cftc we interested iyi yachokera kuti iyi monopolistic gapu iyi yachokera pati it means mupanga exploit maonjumas ndiye ma discussions amakhala kuno nawo ndikufuse ndikuuze ni chinthu chimodzi timakhane milandu makamaka yokweza zinthu munena paya fokuti niyo mukafike ponena kuti mapanga discover kuti cost imene akuyuza akulawa kuti apange produce chinthu ichi cost ndi chani sinkhani ya masewera cost analysis sinkhani ya masewera chifukwa choti mukatenga kuti koma costiwo muyambira kwa mwini wake yakufotokozereni anamepo adani inonso mukhale daga swidi yanu mupange yanu analysis mpange counter zinthu zimene zicha it's complex and kwina akudikira kuti nkhani imene ijayo next week tufuna chigamulo live ili mukulipa na but it is your job. Yes, it is. You applied for that job. Yes. Could you know you are capable to do that? Correct. So you have to do it. Correct. You're based to Malawians. But it's not a job. What I'm saying is good job you sichitika ya
komano sinchiti yonena kuti basi within 1 week ayi basi yatha. It's a complex cost economics and it's something including engaging in also expertise from outside, not about the cost analysis, independent analysis. But suffice to say, I'm not saying kuti anthu akadandaula kuti kazi machedwa sikuti akunama yayi nkhani anthu amafuna quick justice delivery. So that I'm not disputing. Commerce first tinena kuti anthu akamatimva kunja kwazona solo mkatimo makhala zotani pungwe wako umene makhala pali katundu wina amene mdziko lino amakhala essential ofunikira kwambiri komanso politically sensitive tukamba nkhani ya mankhwala, simenti, mafuta agalimoto, kuphatikizapo mafuta ophikira, sugar amene tukamba payu, mchere ndi njira zanji zimene inu a CFTC regardless ma processes amene mwatiuza zimene mukuyika poonetsetsa kuti pakuchitika chilungamo pa malonda pa zinthu zimene ndatchulazi. No, if CFTC ntchito zathu zili twofold. One, yathu advocacy work, soft enforcement ime advocacy medi mapanga kumagapanga sensitize vantu kuti muzitere makampani ikakanika iyi ndeti marowa imene ya curative kuchipatala amakhalanso ndi preventive health kenako mapezekato ena preventive health ija yakhota mwina malamulo asanatsatire adwala akadwala imalo ano curative ndefeso process imeneyo poyamba timaenda ndiponso budget yathu yaikulu ya CFTC nakozana apa kuti mina anthu ambiri sitinapezi panali ku field chimene apita ma field ma district is actually sensitization. Talandira nkhani last week cooking oil nkhani ya khota pansika mitengo sikuyenda panopo dzulo ndapanga deployment teams Malawi yonse. 1 kukaona pachitika chani, 2 sensitization ikakanika sensitization ndiye na chimwa sana timvere mezikhaliramo ndeti malwano kunkhani yoti chani mwapalamula titere. But would have loved if you are safety kuti tikanena kuti malamulo athu aboma amatere pochita malonda muzitere kuti tamvana. I think zambiri zitakuchoka koma ambiri a business samamva izi za malamulo zijamaloza kuti ayakhotetsa basi ngeti makakumanana kuti kumeneko ndi ife tilibenso njira zina kupatula ziwiri. We cannot put price control. Anthu ngatafuna price control kuti mwina product yakuti isadutse apa. You know what chimechinga chitike tibelereso kubomba pali maiko ena tali ndi ma price uji timati Essential Commodities Act alipo maiko ndikwadziwa anthu ngati ndojena ndule sona izongodikira kuti akachimwa mumzenga munandoze mwina ayi bwanji tike Essential Commodities Act kuti ichi chisadutse apa ichi andilabolo silatuli mwapa siri komano if I have to think ngati kuti ine am not employee wa safety sinaleso ndili kunjako and I want to advocate for that. Well, aboma parliament tati khazilitsireno Essential Commodities Act moyika macommodities ake ichi for a good reason chisadutsa apa ndere koma ziwononga spirit ija free market manena ija. But as the way you are talking and if we can see your mission, yes, very appetizing, regulation, enforcement and advocacy. Mene mufotokoza kuti ndibungwe labwino ndithu lothandiza ogula kuti pakhale ndithu competition yabwino komanso fair trading. Komano mene ndafotokozera muzaka tondosiyana tikaonanso mudziko lino boma ndilomwe limachita malonda kwambiri ndilomwenso limayendetsa malamulo mudziko lino. Taonapo maparastate omwe akuvutika kugwira ntchito moyenera chifukwa cha ndale kulowerapo ntchito yawo. Inu a CFTC simumukumana ndi mavuto oterewa kuti kulowererapo kwa anthu andale komanso boma pa zinthu zina ndi zina? No, I think I can say most anena sokolo mobisa no CFTC inachibwerere pano. I've never encountered kani onena kuti aboma or a PS or a minister or a ndana na uri ayi umakani mutere ayi if it kapanga investigate tikabisa kuma commissioners. I cannot speak on behalf of my commissioners komano na meti magwira ntchito pano. Otherwise zina sizikanatheka
talimbana ni makampani akuluakulu pamudzi pano big, very big, and maiko mwina zimene tapanga kuno Cftc sizitheka imatherapo mpanja mwangoyamba mati hands off. Makampani zena amene ife takhala kupanganawo diru nkumaliza mpaka investigations report mpaka kupereka zigamulo. They are not small players on the market. Kusonyeza kuti boma lija natipatsa ndithu freedom takukhazikitsani. Can you do your job according to the law? And that we are doing. Mwabweretsa nkhani yabwino kuti you have been dealing with my big companies. Yes. Komano nkhani kupita be kumwe kuja zotsatira. All right, you have dealt with big companies. Koma kodi tationetseni zotsatira zake ndiziti ma issues a corruption samalo wako so ku Cftc kuti makampani akulu amenewa kukupatsani kena kake ogwira ntchito kena kake kuti nkhani sabire patali amalawa zivutikabe. No. Fair trading isachitike pamsika. No, sizingatheke. I cannot say tidepo ambiri pano we have got staff, but open that staff now kuma field should be able to detect kwachitika chani, because you know case yose munthu akadandaula kuno ku Cftc kawabwera munjira yanji ine ndiye clearing agent. So officer wakapanga investigate walemba paper lake imeti investigations report ikalembedwa ndi officer ndikubwera papa ine I can be able to tell nimene walembera something is wrong. I cannot clear this kupita nayo kuma commissioners. Why this? So I can detect as quickly as possible. Maningana ndi mmene tinaphunzirira ntchito iyo mazoti chidandaulo chichi. I think nkhani yake inokhala chonchi. It can't be this way. It can be this way. So you can detect that. So zimateka. I cannot say timalandira ndife makamaka ku business. I kodi case yanga iri bwanyi no. We don't discuss your cases for information. Singana uri sitilandira ife phone. We receive phone calls. Hey, kodi chani chatu chicha kodi zibana. No. We don't discuss your cases. Go and argue. Mulinkani kapangene argue. Mufuna to be heard. Mwai kuma board uliko what you can be heard. Ngati anthu awa company about 10 amenana bwera last Wednesday. Amakumana ndi commissioners ku Capital Hotel. Kuti ngati akuona iwo kuti investigations ifa chimene chimachitika tikapanga investigations report ija tikamaliza. Tisanapitise kuma commissioners iwonso timatumizira kope. Kuti tamaliza kope yanu ndi iyi. Ndi pamene paja pamene amana no. I think it kumane ndi commissioners tikane network ndamakanena kumene kuja. Kakana kuti ife nama it's up to them. Ukoko kama commissioners akanena ndo lamina mpangeso investigate kaya papa mwina sezina khale bino zimachitika. But what I was trying to strive on ndona kuti safety city kana khawuti tapanga sakambu kuma pressures. Or if there was indeed any political intervention city kana fika bayo itafika. Mwina so sibwezi mukuti dziwasa kwezi mungoti ikazima dani kamene. So for us to be able to take head on makesi zena akulu ngati maona ajisi, that tells you independence ya institution. Cftc ndi bungwe limene ndithu likuyendetsedwa ndi ndalama za boma, ndalama ndithu za Malawi. Tangolowa mu chigawo chachiwiri cha chaka cha boma. What would you say have been your major highlights zomwe mwachita mu chigawo choyamba? No, chigawo choyamba ningokudzitsana kuti every quarter imeti makambeji chifukwa chani ma commissioners amakumana every quarter. Sikuti ni makesi ukati makapanga so report kuti uyambira mwezi ukufika utapanga is ndezambiri tinapanga report kunkhani ngati ama issue nkhani ya advocacy ndi ambire management kambaiji tapanga report ndithu tayenda 16 plus districts Malawi. Ma district monso uphatikizaso ma centers in the rural kukapereka uthenga wa a competition and fair trading. Komanso tapanga makesi ambirimbiri. Apa tapanga ngati kuma commissioners this time tapanga present ma substantive cases ako kupereka zigamulo zawo. Ma cases over 20. A competition ma cases 8. Kwa pali ma cases yena ambiri amene tipanga kupereka for reporting ngati apa nali ma cases 60 chakuti.
wangoti awana zadandaula titakambirana amwene apate ina inabwera kuti aya zazing'ono bwanji motolo inengo abwezera ndipapete zimathera zambiri otherwise sitikanakwanitsa timakhala ndi makesi ambiri so makesi amene tapanga hando ndi ambiri and ambiri mukambawo ni nkhani za shuga shuga ndi makukio zonse zimene zinachitika ndi mitengo imene ikuyendera so tapanga tisu zambiri advocacy tapanga hiye makesi zambirimbiri komanso link yathu inonse tigwira tokha as Cftc timapanganso magwirana zathu ali mukang'ombe akomesa matha kugwirana zathu akusadiki pano ku Africa continental timapanganso link makeses amene ali timati ali ndi regional or continental dimension tilinawonso amene tapanga nkhani ya shuga timafuta kuphikira mwayibweresaso kuti mwapanga deal ndi makesi otero mu chigawo choyamba mwapeza zotani no now amene apeza sopano amene bwanji ndikupempheni chifukwa kuti nakuwuzani kuti anthu ambiri anapempha akakumana ndi ma-commissioners koma akumana nawo akumana nawo ndi bwanji mundipase mpaka pa 22 pamene commission ya determination yokumana pa makesi onse ndali nacho no komano pang'ono pokha just a hint sinanga inu ndi amene muli pa ground mukuchita inunso ndi amene mwanyamula ndanyadira kuti ndikuyankhula ndi munthu amene wanyamula zimapepala akupanga control Bungwe Lloys tangotusana kuti mwapeza zotani kumbali ya shuga ndi mafuta ophikira mwachidule I think nkhani ya shuga not much ya mafuta ophikira koma nkhani ya shuga ndi janapanga hint moyamba ichi kuti tinapanga makampani ambirimbiri amene anali ndi makesi to asa ndife ambiri anabwera ndi kufotokoza ndi ambiri samafotokoza ndimene kunena ija kuti nkhani iyi ya shuga iyi yapezeka mutu wake nkhani iyi inali kumadistributor sinali and akanisiya cooking oil onse imene ukamba pano kumene anthu apita kuno ikupitaso mtondo wake kuti zinthu zikumayipa pa distributor uyu akaudetsa uyu mokwera uyu agulisa motsika why that's not business so apa pama distributor apa pepa kuononga mdziko lino let me be frank on this one pama distributor apa ndipamenenso ifeso akumation kuti mwina atisoononge ndalama za boma kumangoti nthalire janjana apa pamene mukuona kuti avuto lili apo commission zimene makambirana ndi staff tipange deal ndi apa and this one we are reporting even about the talk commissioners emphatically kuti problem machokera apa mukagwira kwa anthu 15 ama business aje kuonesa ni receipt and receipt ilikuonesa one wholesale kumene wose akaoda shuga pa mtengo either wa 50 pamene anali 30 chako anthu amene aja akabwerera m'madera mwawo kugulisa shuga uja pa mtengo wokwera kumene kuchagwidwa but the source kuti chimene chachititsa kuti waja zifike paipacha it's not them without necessarily a CEO pointing kuti distributor wakuti kapena mwakuti mwaona zokuti zifukwa zimene ma distributor akuchitira zimenezo kumakweza zinthu motere mwazipeza kuti ndizokwanira tikuyembekezera I know tikuyembekezera komano we just want to know kuti zifukwa zimene akupereka ma distributor zomakwezera zinthu motere chifukwa ndikatenga product ngati sugar ili ndi recommended price isn't it sugar iwaja sapanga wawo sugar ili ndi company wake tosimazira chuma either kuirovo kusalima sugar munthu akatenga sugar kuirovo irovo imakhala ndi recommended price kuti wa wholesale wazagula kwa ina apa iwa wholesale kama odetsa uyu mtengo wake ndiwo nawe iye uja akakweza papa ufika pake pamene there's no justification palibe ndikuba basi to me. That's it. So amalawi akuberedwa. It's exploitation in my view, and there's no tisagesa kupyatiraso yayi because where mtengo kudziwa ro inobodetsa apa iwo apanga wako. What is it? That's exploitation. With the new law imene tikhale tikuita mbasula posta chedwa apa tiyembekezere kuti muthandiza a Cftc kuti amalawi mwina zinthu zisakhale mmene zililimu kuti amalawi the market is being exploited. Ndipo before yake tinanena nthawi I think when we were briefing the Nkulu we were extremely excited. I think that's the word I used. For lamulo litabwera na ukhangaro lumwena kachingwe kena kake kachoka nkosi. Lamulo ili limedane na lori. Mnali magabu ambiri. Pena mbati kuyamba nkhanija kuyamba nkuona nokha koma yitu ligale. Nangasina nena kali if we are more or less like a tribunal. Chacha bwanji kuti kwesi
For instance, makambo ya kucharge munhu akacha mtengo wakulu kuposa cost, that we call it excessive pricing. Pa malamulo athu a competition of general English. Lamulo lakalelija munali business. Munali be wedi yotika we excessive pricing ni mlandu kunalibe lezi yati makabisa ni questionable conduct. Of course mapita kumwaiko komano maranda about abili mbili nkhani yoti itere. Ndiye apa zonse takonza. Zakonzeka zimene zozo magapu onse amene manoti boma litithandize kuti pakhale ma provisions awa kuti titere alipatsa. No excuses now. Mukulankhula monyamo. Yes, no excuses. Sitibwera tsiku lina pompano kumati mwatere zinthu zilichonja mnaba kuvutikabe. Ya boma danoti alipatsa zimene mafuna izi. Tinadaula kuti chimene amaopa munthu kwambiri pansika ndi chikwapa. Alright, muli ndi malipoti m'manja mwanu mwapeza pamene pakuchokera vuto mwavomerezanso kuti tisapyatire amalawi ndithu akugula zinthu pa mitengo imene sakuyenereka kugula. Ndi zinthu ziti zomwe mumakumana nazo zomwe mukuona kuti zikulepheretsa kuti mukwaniritse zolinga zomwe malamulo anakhazikitsira mbungwe kupatulapo zina ndi zina zimene mwafotokoza apasi? Soma kwambiri chimene kwambiri takhati kuchiona ndionena kuti Cftc bungwe lathumira khali apa presence yathu ili kuliongo kuno kumentira mbire tili ndi office ku Blantyre koma office ya ku Blantyre kwaweza kuti kuli munthu mmodzi, tili ndi office ku Nzozo munthu mmodzi ake. Now ndi nkhani zimene timakumana nazo asisi as munthu mmodzi office yonse munthu mmodzi an officer. So imakhala ijonena kuti makamaka pa nkhani imene manena between November and January pamene pajapo mwezeka kuti timakhalanso ndi staff ija sleepless nights chifukwa choti wandandaula kuchokera ku Chitipa ndi kuchokera ukuku. So ni nkhani yonena kuti takhati kukambirana tapanga present ku commission yathu kuti I think outreach yathu tipange expand. Sitingafike boma lilonse ateko timadziwa bwinobwino kuti nkhaniyo titero tifunga tipange recruit many staff and nkhani yopanga recruit staff siya straightforward ifa imagwiriza naso ndi chuma. Kuti tikapeze chilolezo ndi challenge ku treasury tikapanga make sense kujaso kuliso nkhani za chuma zimene zapangitsanso kuti mwina Cftc kuti ndife tokha amene anthu ali kuochepa mabungwe ambiri kulibe ma problems ake ndati ndomwewo, but chimene tikupanga nchona kuti tikhale ngati tili ndi ka phased approach kamene panopo tikugwirizana ndithu kuti mwina tizonjezerako anthu aja pang'ono kuti ngati apapa ndikuwuzani kuti staff yachoka pano pita ukaronga. I was not supposed to send the staff from Lilongwe kuti pita ukaronga and Chitipa. Akanteke munthu wakunzuzu wakurumbi ngati ukaronga kulibe munthu amene quickly apite because understands sukakacha kakumeneko and how people interact the business. So tikumene tufuna tipange mwekoko address nkhani ya staffing levels for pena imakhalaso ngati kuti itha kusokoneza mwinaso mufuna mpange ichi msanga chipinjo chathu chachikulu ndi chimwe chonapa chimene mwachipanga koti bwinobwino kuti tili ndi service charter. The service charter imanena kuti munthu akadandaula lero yapapepa as it is ndi yapapepa akoka. It's just here, not what is happening on the ground. Ino mudandaule mawa mzatsimikiza kuti mastaff angati amene muli nawo amene akuchita ntchito ya regulation, enforcement and advocacy of Cftc? I think panopo we are staff complement yathu tikanakhala titosera pangala feel we are about 49 as a structure. But as it is, 49 people serving 19 million people. But we are even less than that now. We're just above half of that structure. Komano with my developments I made a campirana pano and the HRMD. Komaso nanena nthawi kuti we are setting up a dedicated transport unit. Tikani transport unit. Mogwirizana ndi anzathu Millennium Challenge kuti ziyangana ma competition issues amisewu. So pomafika next year tuona namba ijarani yakwerapo komano tikayerekeza ndi staffing levels ya muli ndi 49 mumafunika ugwira ntchito angati kuti phindu lanu kapena ntchito yanu iziyenda bwino? Si panopo sindingane because we need to justify.
ine panopo singanene olotana panopo nofuna 200 ausiku kwakabwera zathu akuboma deshabuza panga assess ndaina ufotokoza kuti chifukwa chani and ufuna anthu wakhale pati. It's not as simple ungochula kuti ufuna anthu mwakuti. Also staff you have been in the office for quite some time. Yes, you know what you want. Apart from kufotokoza kuti chifukwa chani koma how many people do you want kuti ntchito yanu igwirike bwino? I cannot just speculate. I cannot just speculate. You don't know. I cannot speculate. Ndipane conclusion, you don't even know kuti ndofunika anthu angati. I don't want to be misquoted. Udati makute then mubwera mawa uzapeza ndi chinthu chijasi chosatheka la akula chama tatu bwana sio musatawile kwa misquote. This is recorded, everyone see. How many people do you need kuti tsiku linake tikazabwera? Let me tell you. I said the structure up to 49 which is not completely filled. I cannot say as we start now sitting in orders Cftc we are crippled. Otherwise this was settled by the but for us to work anapanga structure and functional review imene tikupanga pano inabweresa structure inachitika 2018 if we can just fill that 49 so kuti ndikapange complain as for a start as a CEO I can't complain because efficiently I know so 49 ndambiri okwanira kuti mutagwira ntchito pena pali poste kumalawi kuno. Yes, we can reach because sinkhani yoti ndi driver ndizina ndi gali moto dati ndi pana but in terms of handling the cases and what so if the structure we have can be filled to 100% I cannot complain because zinazo my aspirations are mainly you can aspire but you also have to bring about realism. Is it realistic? Problem in Lando Kabina is just a general. So to me, government gave me structure 49 after they had done their functional review and the one function. If that is filled, I'm happy, isn't it? I'm happy. Mbuyomu munaperekapo chigamulo pokhuzana ndi zina zimene zinachitika ku kampani ya Airtel. Koti lidakulandani udindo omapereka achindapusa zimene zija zikutanthauzanji ku kampani ya Cftc pa zigamulo zina zimene munapereka ku makampani ena mbuyomu musanapereke chigamulo ku kampani ya Airtel? Indeed, many nanenera kuti court nagamula pa 12 July 2023 kuti tilibe mphamvu yopereka mafaini imene apereka ku Airtel. Sada pange 40 kuti Airtel sina lakwe anagwirizana nafe kuti ayi ndimero koma apa simene ali kutero so court tinatigamula ndimene zinthu zilili komano as to what happened in my case now, I cannot speculate as Cftc because quite fair in Hanyodi Tinagamura, Tinatananayo. Quite fair also Natanazo. Of course, it's not the under appeal, but that one now is a matter for the others, including the parties themselves, to determine. But otherwise, wife. Nkanyoti tinatana nazo basi but going forward kuchokera siku limene lolo sinapereke so 5 millions ngakhale bena timakhantu lichiti koma na uyu tikana mtere koma ayi sitinapangeso mpaka nawo pano pamene tafika boma lati pasala mlolina lapa 1 July pano tsopano zilango zomwe mungathe kupereka ndi zotani mu lamulo limeneli la 2024? Zilamuloza inene pano nena kuti zilango sepano zakhwimira kwa basi chifukwa choti mbuyomu ndipo mwapatsidwa mphamvu yopereka zilango zokhwimazo ndithu vakazi chula administrative fines zonyeza tifilena kuzipanga administratively maboma latipatsa ndithu mlamulo ndi limeneli layamba kugwira ntchito pa 1 July zilango zake zokhwimirapo fuwa malamulo akutuza kuti chilango chije chitokhala up to 10% ya annual turnover. What's the profit ya? Turnover. Ndama zimene amapeza pa business yawo pa chaka. So zimene magulitsa. Ndele wina watera gwira lero. Wachajira 10% ndi yangana zonse magulitsa chaka chatha. Chaka chonse chathunthu kufika
wagulitsa zingati ndati pasipo 10% yakeyo ndiye chindapusa now sinkhani yamasewera nkhani si yamasewera chifukwa kuti utakhala kampani yayikulu ndithu sindrama zamasewera izi koma lamulo kuti up to chipinga kugwirisira ntchito mawu oti up to kutanthauza kuti fine sikuti ndi 10% of turnover it can be anything up to 10%. Nde mang'ana pamakhala timati mitigating factors and aggravating factors kuti uyu wachimwa uyu mlandu komano tentuone kabwerebwere zonse jamagwiritsa ntchito khotachi koda wati kang'ana marecords ndakabwerebwere ku Cftc mchimwa ayi mwina ngoyamba ndi mayuza zimene kuti I think uli ngoyamba mwina mwapatse muna 3 na zibakhazimezo ndena abwera basi ubona kuti mwezi nkhani makhala yawo amenewo ndi asazapeze polilira basi 10% komano kumakhala nthu zinthu zimene zozo komanso titulusa ma-guidelines amene guidelines on fines and penalties kuti anthu azidziwa kuti ndikala kwa apa ndeti zinthu zake zizatere ma 10% woyinda achitika kumakhala mwina rare kuti sikudakhala ngati kuti common mwina ena kuti mwina makatero hardcore kapena akabwerebwere koma ambiri azipanga ntohuva between komabe it doesn't mean kuti nkhani ija yaphweka chifukwa even 1% ya turnover ya kampani yoti ndi yayikulu sindrama zamasewera zimenezo ndiye chifukwa yake timene tikuyamba apa tiyamba ndi ma-advocacy forums tutauza business kuti mbwalomu mwalo wakulu awa tisadzatirirane mawa aliyense should be aware lamulo latere mawa ife nkhani yathu ndi enforcement ngwauza anthu kuti awa anachimwa ndipo ndapusa chawo chatere full stop koma aliyense azichimwa atamva kuti tuchoyo kuti 500,000 yatha nkhani sipano ndi ndikumene kupita. Alright, nde lamulo ili la 2024 mukunena kuti layamba kugwira ntchito pa 1 July chaka chino cha 2024. Yes. Pano tukamba pano madera ena anthu ayamba kugula mafuta ophikira akuti 10,500 ena 10,900 kumene kuchoka pa 7,000. Tiyembekezere kuti bungwe lanu lichitapo chani pa zinthu ngati zimenezi. Zimene nanena zija kuti chifukwa timu yambiri simunayipeze dzulo lomwe litapanga deploy matimu nkhani yake ndi booking way. Mwina amene akugulitsawo ngati sakudziwa matimu amene tapanga deploy nkhani ndi booking way. Imene akapeza kumeneko. Amene atakapezeke kuti sisinayendeko kumeneko chilango chonde si 500,000 nkhani yake nditi. Milandu yonse imene kuchaja munthu kuyambira pa 1 July zilango zake tizalabloyi sizijazi zazata ndi tidziwiratsiranetu apa anthu ali kufirudi makomponents ena atipeza amene titachajane pa nkhani ikiti palamulo liti iti ndiyeno I think tisadzalirirane mawa lamulo ma investigations ena amene mwapanga mbuyomu sugar ndi zina zotero muli nawo mwina lamuloli mafufuza lamulo latsopanoli lisanayambe tiyembekezere zotani kuma investigations amene aja ndi lamulo latsopanoli. Pali kusiyana kuwiri pali ma investigations ena amene anthu analandira notice of investigation imene timatumizira chimene timakhala kuwadziwitsa kuti tayamba kufufuzani ngeno amene aja analandira kuti tayamba kufufuzani ife kupanga koti lamulo lali period licha lachoka licha milandu imeneja ipitirira malingana lamulo lomwe licha fana chajidwa malingana lamulo ma transitional provision akunena kuno bwino lwatsopano kuti momalizitsa zimene zija malingana ndi malamulo kumeneko amene wachajidwa kuyambira pa 1 July wachajidwa malingana lamulo latsopano which means zidapusa zake ndi zalamulo liti ndi pamene pasiyana pamene koma amene tinangomufufuza sana chajidwa wachajidwa nawo last week after 1 July amene ndeti wakodwa nawo muti wakodwa nawo mlamulo latsopano ndi mmene nkhani zake zitayendera. Pomaliza, what would you say to someone
who thinks, not only thinking, but they see that CFTC is not a beneficial organization to Malawi. You are just wasting taxpayers' money. I wish we could. Is it not what is happening? What has been happening? I wish we could. No, I think tinene kuti anthu akamaganiza choncho sikuti apena munthu ngamuletse mina kuganizira. Komano I think kwa ifeyo Amalawi ma consumers ndi ife I think tayenda mtunda utali limodzi kwa kanthawi yaitali. Pamene ena akunena uko kuti haya waste of time ife timalandira even makalata timadziwa munthu titi kutilembera zikuma kwambiri Cftc popanda inuyo ine zangazi basi ndikanaluza amene acha ma acknowledgements ife sikumasangala. I think chitoti kutani I think zinthu zikuyenda koma amene manenera amo kwa Bungwe ndali lonse mukamagwira ntchito. You cannot be expected in the eyes of anthu akunjako kuti you are a perfect organization ina iliyonse. Actually I'm not to analysis maka after kani evaluation I think bakhala Bungwe bosa anthu amafuna ziyana zija pompo wala kwa uyu titere pakusavana pamene basi CFTC mwanyani koma let me tell you exactly nanga Malawi amene akulira pano akutulutsa ndalama zochuluka nde muzimu zoti dikirabe chaka chikuta dikirabe chaka chikuta. As I say there are some reasons pamakhala ena mitengo yomweyo imene mati yakwera amaipanga justify. So now how can you ensure them kuti now we are here to do our work, regulate, enforce? Now we have been here, not now we are here as if it actually that's what we have been doing. That's what we have been doing. Very hard working team. But very hard working team. Tapanga handles into zikulu. We have made determinations. Actually, Cftc kuti ichunge where are they? Sina chunge for already magabanga advocacy for information. Cftc na chunge for jazikamulo. Zina zimene zwanga raise my eyebrows. Okay. So zimene zijazo if we able to do that, don't nchite kudani ikuyenda. Komano there's room for improvement just like any other organization. If I get madalira so feedback ya my stakeholders, from the media, a business community, ngata kuona ngati pena pakiya ikonzana hapa titere, that's the feedback. If ile malamulo wakuti tikasinte, family zito zambiri zidanena hapa just highlights nasinta zambiri zinasinta faja feedback from stakeholders here koma kuti mwezano ziyende bwino. I think mukonze chonja apatu mukonze chonja as we move kutsogolo kumuona kuti I think zinthu ziyazikuyenda komano kukaikirana ora mwinawa akuononga drama zabo well imene kwa ifeyo timaitenga ngati compliment kuti wina akunena kuti tingononga drama zaboma so message kuti isakule ati mvaso abwana kuti Kabungwe kanuka ajaduka ngati lusizuyenda. Then we up our game, and that's our job. The feedback that shouldn't be a discouragement. Actually, Mangolomera. Oh, it means after all this, we now learn how to do. Let's do this. From your few dedicated team. Tikubatseni nthawi yaitali bwanji kutsogoloko kuti Amalawi tiyambe kuona zenizeni background kuti Bungwe la CFTC likugwiradi ntchito lamulo la 2024 pomaliza. Ngaso tibasaso nthawi ife takuza nokuti lamulo alipatsa. We have the new law and we are moving together in as my stakeholders mozo na no kazimezi kuchitika. Regulating competition and fair trading is a process ngandena ndesingana kuti atati next week ndemona chakuti komano as we move mona sonoka because chachikulu chimene ndanena kale ndaona anthu afuna the speed aspect, isn't it? Exactly, that's what we want. Speed aspect. So that and masanga atsogoleri maofesi mwakamona masiwo. They want masiwo amina ngakhale speed. Yes. They produce the results. So ndakuza kuswana hapa. Kwabwera kamuna maofesi CFTC CFTA 2024. Amene watuza kuti abatamangizana. You know, and basaso ma interim orders what it nali. You know, we can stop a conduct.
pending investigation. Now the law has given us tinalibe zonsezi. Bwana siwo ndizabweranso pompano after 6 months. Kwa basi. Tizaone kuti lamulo limene la 2024 likugwira bwanji ntchito. The office yanu, you are always welcome. Thank you so much. Almost on the minute tamalizira program yathu ya Zodiac Exclusive timacheza ndi Nkulu wa Bungwe la Cftc Lloys Vincent Nkhoma. Inendelea malikano tikumanenso sabata ya mawa. Zodiac Television subscribes to the Malawi Communications Act. The Act outlines standards relating to program content such as news and current affairs, music, and advertisements. The Zodiac Television editorial policy requires us to produce comprehensive, authoritative, and impartial programming, coverage of news and current affairs in Malawi and throughout the world to support fair and informed debate. If you have any complaint regarding something you have heard or watched on this station, please put your complaint in writing and send it to the General Manager, Zodiac Broadcasting Station, Private Bag 312, Lilongwe, telephone 01 227. For unresolved complaints, any correspondence should be addressed to the Director General, Macra, Private Bag 261, Blantyre, telephone 01 883 611, email dg-macra@macra.org.mw.